Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ахеилак аԥҵоижьҭеи 27 шықәса ҵуеит. Аханатәи хықәкыс иамаз Аԥсны анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа Аԥсны ҳтәылахь рыргьежьра акәын. Иахьагьы ус иаанхоит хымԥада. Аха абри аамҭа иалагӡаны иҳалшама ҳара уи аус анагӡара? Абраҟа ицәырҵуеит имаҷымкәа азҵаарақәа. Иахьа адырраҭара «Амчраҿы» ҳазлацәажәо арепатриациа атемоуп, уи аҭакк ҳаурц ҳалшоит ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ахеилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа иҿцәажәараҿы. Вадим Никәала-иԥа, уажәы ҩынтәуп ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәраз ахеилак напхгара шәҭоижьҭеи. Абас еиԥш аншәыдыргала, шәара ишԥашәыдышәкылеи, уи имариазма, мамзаргьы иуадаҩызма ақәшаҳаҭхара? Сазыхиаӡамызт, иаша уҳәозар, уиаҟара аҭагылазаашьа аԥырҵеит, сыкәша-мыкәша аиҳабыра. Мап, мап, акра, иаша сҳәозар, егьиашаӡам ҩынтә анеирагьы, аха нас уи аҭагылазаашьа аныҟала, еиҭах мап сзацәымкит уи. Шәара ус еиԥш иҟалеит шәыԥсҭазаараҿы, аус ахьышәуазаалакгьы напхгара аҭаратә ҭыԥқәа рҿоума, иахьакәзаалакгьы абри ҳџьынџьуаа шәрыдҳәалан еснагь, урҭ рызҵаарақәа рыӡбара шәҽазышәшәон. Ус еиԥш ишԥаҟалеи? Иара аҩныҵҟатәи аминистрра ҳаззырҳәо, акыр шықәса аус зухьан Гәылрыԥшь араион аҿы иара аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс. Уагьы нас еиҳарак ишыжәдыруа еиԥш, Гәылрыԥшь араион аҿы аибашьра ашьҭахь инхеит, иара аҭагылазаашьа ҷыдарақәа нас аус рыдулатәын, ҳаибадырит, нас араион ахадараҿоума, роума, ус иҟалеит, аимадара ҳабжьан, нас аҭел иасны ацхыраара, ахаҵгылара азыҳәан аиҳәара, нас мап, мап ҳәа нас ҳрыцхраар акәын, ҳаидгылар акәын, ус иҟалеит, насгьы иара Гәылрыԥшь араион аҿы аус анызуазгьы адгьылқәагьы ижәдыруан, нас иара ақыҭа ҳәа Мархьула қыҭоума, егьара Бабышра қыҭоума, Ԥшьаԥа қыҭоума, имаҷымкәа ашараҿы, нас ахаҵгылара аусураҿы, нас џьабаа ҳауажә. Хәыҷык аус хьадызулаз акәхап, ус иҟалеит, насгьы 15 шықәса рзыҳәан ишышәҳәаз еиԥш, ара аусура ааԥхьара сауеит. Нас Ҭырқәтәыла, нас еиҭах. Еилкаауп. Нас уажәы шәанааиз, абар хәымз-фымз роуп иҵуа макьанагьы, иаразнак иӡбатәуп ҳәа шәзызхәыцыз, иарбан усу шәнапы злашәкыз? Хымԥада, сара сазхәыцуеит аҭакԥхықәра аколлектив иамоу, аус сыцызуа, ҳаргьы, нас, алшара аԥҵара азыҳәан, абра ианааиуа ари ҳажәлар итәуп ари ахәышҭаара, ари ҳахьгылоу ашҭа, ари са истәым, иааиуа убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥҵара ашҭа данҭало, данҭыҵуа, игәы хыҭ-хыҭны, еиҭа сааиндаз, еиҭа абра срыҿцәажәандаз, аиҩызара мҩаԥызгандаз ҳәа убри аҩыза раԥхьа инаргыланы алшара аԥҵатәын. Аԥҵатәуп, избан акәзар, уаҳагьы ԥсыхәа амаӡам. Иаҳхылҵуа, убарҭ ирхылҵуа ҳабдуцәа изымҩаԥырымго, иҳаҽԥныҳәа ҳарымҭаратәы убри ҳзымҩаԥгар даара ибзиахон, избан акәзар, даҽа мҩакгьы ыҟаӡам. Изааӡари хәыҷык Кавказ аганахьалагьы амҩақәа иҳамаз, агәыбылра иҳамаз, уигьы ҳцәыӡуа ҳалагеит. Сара хаҭала шықәсык ҩынтә-хынтә Кавказ сымцакәа иауӡомызт абри сара уаанӡа аус ахьызуаз. Избан акәзар, ахеидкыларақәа иҳамоу убарҭ аус рыдумылар, убарҭ рҿы унеины ирыгу-рыбзоу уазымӡырҩыр, иузыҟамҵозаргьы, аха убри угәыбылра аарԥшны унрыдымгыларгьы, угәы иаанагоит, хымԥада иаҭахуп ианыцәгьаз аамҭа азыҳәан абарҭ ареспубликақәа рҿы, ахԥа республика са сызҿу Адыгеиоуп, Ҟарачы-Черкес, Ҟабарда иамоузаргьы хаҭарнак раартра, аха џьарак республикаҿы Аԥсны хаҭарнак даҭахуп. Кавказ аганахьала имҩаԥааго аполитика, иԥсыҽу аполитикоуп иахьа. Хәыҷык иҳарӷәӷәароуп, хәыҷык арҿыцрагьы аҭахуп, иаҭахи акызаҵәык. Ҳааны уаҩҵас имҩаԥаҳгаратәы, ҳрацәажәаратәы иҟаҵатәуп. Уахь шәусуратә ахь ҳаиасаанӡа абра зҵаарак ала ҳалагарц сҭахуп ҳаицәажәара. Нас абри аамҭа иалагӡаны изныкымкәа-ҩынтәымкәа аҳәынҭқарратә комиссиа аусура мҩаԥнагахьеит зыӡбахә сымоу атәылауаҩ ишәҟәы аиуразы. Абраҟа нас хымԥада ҳџьынџьуаагьы иҭагалазар акәхап, асиаҿ иарбазар акәхап атәылауаҩра заураны иҟоу. Заҟаҩы ироухьои? Атәылауаҩра зоу ҳара ҳџьынџьуаа ҳәа шәа шәызҿу, уи хәыҷык инарҭбаан салацәажәар сҭахуп, избан акәзар, ҳара ҳаԥсуа база, аԥшәуааи аԥсуааи, усгьы еилкаауп, иахьыҟазаалакгьы адунеи аҿы ишаҳдыруа еиԥш, 50 аҳәынҭқарра иреиҳауп иахьынхо, уи дахьыҟазаалакгьы иара атәылауаҩра ҳконституциа ишаҳәо еиԥш дахыԥхьаӡалоуп, имоуп. Аршаҳаҭга, хымԥада, нас аршаҳаҭга ақьаад, нас апаспорт ззаҳҳәо, иоуеит. Ари ҳара аус, ара аҩныҵҟатәи аус аҿы ҟәша ҳамоуп, рус мҩаԥызго. Уи ҳара, ишысҳәаз еиԥш, аԥсуааи ашәуааи роуп ара аус рыдаҳулоит. Аха иҟоуп аҭагылазаашьа, аҭаацәара иалахәылаҩцәа, ма аԥшәма, ма иԥшәма, атәым ҳәа нас Кавказ иалҵыз милаҭ дахыԥхьаӡалон. Аха ҳара рыцҳарас иҳамоу, ара ҳара аус рыдулара закәанла азин ҳамаӡам, убри азыҳәаны акомиссиа иаԥҵоу ахьырзҵаара цәырганы, уа иахәаԥшны имҩаԥыргоит, изыхәҭоу нас ирырҭоит, уи ус еиҿкаауп. Усоуп иҟоу. Ахԥатәи ишысҳәаз еиԥш, акомиссиа асиа, агәаҭаратә асиа шьақәдыргылоит иара аиҳабы икомиссиа, азҵаара ицәырырго, иахәаԥшуа азҵаара уи дара ишьақәдыргылоит, нас ҳара сзалеи, ҳзалеи ҳара, избан акәзар, нас дара рыхьчара, насгьы уажәы дара рқьаадқәа ашьақәыргылара, ацхыраара раҳҭоит, иара иаҭаху зегьы аидкылараҿы, избан акәзар, нас ара бызшәа проблемоуп, ҳара иҳамоуп неиҭазго, изҩо, ирыцхраауа, инаскьазго, иаазго, нас имазеины акомиссиахь инаҳгоит. Ара иацшьҭоуп 1918-тәи ашықәс азыҳәаны акомиссиа аус амоуӡеит, акык-ҩбак мҩаԥыргазаргьы ҟалап, аха еидкыланы абас ҩымз рахь знык, ҩымз бжаки рахь знык иамоуӡеит, нас изыхҟьаз мзызқәа ыҟазар акәхарын, иамоуӡеит. Уи азыҳәаны иахьа акомиссиаҿы имаҷӡам аматериалқәа, еидкылоу аматериалқәа, уи 170 иреиҳауп, нас абас ҩымз рахь знык аилатәара ҟалоит, уа ицәырыргоит, иахәаԥшуеит аилазаара, зыӡбахә сҳәаз аилазаара иалахәылаҩцәа, напҩахарала ирыӡбоит, ирыҭо-ирыҭаӡом. Жәытәтәи иаҳҳәап, дахысит аӡәы, уи аԥхьалагьы, ну, имаҷуп иара, хаҭала уажәы еидкыланы иара знык ирзымышьҭуазаргьы ҟалап, аха ишеибаҳҳәаз акомиссиа ахадеи ҳареи аилацәажәара иҳамаз ала, 15-20 еиҵамкәа зныктәи аилатәараҿы игәарҭара азыҳәаны имҩаԥаҳгоит. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, апрезидент инапынҵала иаԥҵоуп акомиссиа, ҷыда комиссиа, азакәан аԥсахра атәылауаҩра азыҳәаны, уагьы ахәҭаҷқәа нас имҩаԥыргозар акәхап, иаҳа ирмариан ироуратәы аҭагылазаашьа ԥҵахоит. Иара акатегориақәа рацәоуп, нас иаҩызеип, аха ҳара инаҳашьҭуа иара ҷыдала иахәаԥшуеит, ирмарианы ҳакатегориа иала иахысуеит. Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ахеилак аԥҵоижьҭеи 17 шықәса ҵуеит. Абри аамҭа иалагӡаны заҟаҩык атәылауаҩра рыҭои? Хымԥада, шәара ишәҳәогьы еилыскаауеит, иахьатәи аамҭа азыҳәаны ҳаззыҽхәо ҳәа уажәы уиаҟарагьы ҳамамзаргьы ҟалап, аха 13 нызқь инареиҳаны атәылауаҩра роухьеит, Аԥснытәи атәылауаҩра. Уи иаанагома 13 нызқьҩык рызегь иахьа Аԥсны инхо? Мамоу, мамоу, уи иаанагаӡом, ишысҳәаз еиԥш, дахьыҟазаалакгьы атәыла аҳәынҭқарраҿы иара дахыԥхьаӡоуп, Аԥсны атәылауаҩра аршаҳаҭга иоурц азыҳәан изааз дааит, нас ироуеит, убри арыцхә хәыҷык иреиҳаны иҟоуп, насгьы Амзызқәа изыхҟьаз, ара изыҟами ҳәа шәнеиуазар акәхап уи азҵаара абас изыцәгьахеи, ара уажәы иахьатәи аамҭазыҳәан 8000-ҩык инареиҳаны, 8200 рҟынӡа иҳамоуп ара инхо ҳџьынџьуаа, ара иҳаланхоит, ҳацәгьагьы ҳабзиарагьы иҳацеиршоит. Хымԥада, Арuna, шәа шәызҵаара еилыскаауеит, даараӡа ибзиан, избан ас изыҟалеи шәҳәозар акәхап, измаҷхеи. Иара амзызқәа рацәоуп изыхҟьаз, аибашьра ашьҭахьгьы иара абри амацәаз иҭакны ианыҟаз аҭагылазаашьа ишәгәаласыршәар сҭахуп, ҳауаажәлар ирхашҭхьазаргьы ҟалап, ирдыруазаргьы иргәаласыршәоит, аибашьра анеилгаз ашьҭахь усҟан Нугзар Нури-иԥа Ашәба дахагылан, Ҭырқәтәылантәи аделегациа ду ааит ианеилгаз. Абра араионқәа рҿы иааны ирбеит, нас асиақәа иахьынхо, иахьынҵо, зегьы еилацәажәаны, ҳаауеит ҳәа ианца, нас иара аҭагылазаашьа ус иҟалеит, бжьышықәса инареиҳаны амацәаз иҭакын ацара-аара аҭагылазаашьа. Уи акы, аҩбатәи иаанхазгьы дара рынхашьа-рынҵышьа, уажәы сара хәыҷык, иара ҳажәлар зықәшәаз ауп аҭагылазаашьа, амилаҭ илыхҟаҳҵаӡом, уи ани иаҳа дақәшәеит ари, иаҳа аҭагылазаашьа, аха асоциал-политика аҭагылазаашьа, аекономика аҭагылазаашьа, насгьы ари ачымазаҩ рыхҟьаны иахьатәи аамҭазыҳәан аимадарагьы ыҟаӡам. Аимадара атәы анышәҳәа, даҽа зҵааракгьы сымҭирц залшаӡом, иара абри аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа ҳәа шәызҿу иаҳа аҭагылазаашьа ануадаҩыз. Аибашьра аԥхьатәи аамҭа уи еилкаауп, усҟан арахь зхы хаз иаҳа даараӡа ирацәаҩын ҳәа сгәы иаанагоит. Аибашьра ашьҭахьгьы имаҷӡамызт иара араҟа иаанхазгьы. Аха нас ус еиԥш иҟалеит, маҷ-маҷ аамҭа наскьоит, апроблемақәагь цәырҵит, иаҳа ирацәахеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ишышәҳәаз еиԥш, иара абри аимадара иаҳа имаҷхазар? Аимадара маҷуп ҳәа нас са исызҳәаӡом, избан акәзар, иара аҭагылазаашьа, иара ачымазаҩ рыхҟьаны, уи сақәшаҳаҭуп, нас ари адунеи зехьынџьара иҟоуп, ацара-аара иманшәалаӡам сара хаҭала, нас уигьы ҳазнеиуазар акәхап, хышықәса Ҭырқәтәыла сыҟан, ишыжәдыруа еиԥш, хаҭарнак, Аԥсны хаҭарнакс, имаҷымкәа аделегациақәа ааҳгеит. 15-17 шықәса рыбжьара сара ара аус зуан. Уажә раԥхьаӡа уи еиҿкаан ҳәа сҳәаргьы сиашаӡам, аха ус егьыҟаҵәҟьоуп, анапынҵара аҳәынҭқарратә комитети иҳамоу аҳәаанырцә иҳамоу аидкыларақәа, иаҳҳәап, Аԥсуа Хеидкыла Афедерациа Ҭырқәтәыла, нас Диуан Абазар ҳәа Иорданиа иҳамоу, нас Нхыҵ Кавказ иҳамоу, Ҟарачы-Черкесск, Ҟабардома иҳамоу ахеидкыларақәа, Кавказтәи ахеидкыларақәа напынҵа мҩаԥаҳгеит. Еихшьаалан иуҳәозар, зегьы аусура ишәаны, изаны, икапанны иҳаман иара аусура. Нас аимадара уи, хымԥада, имҩаԥаҳгон, даргьы аауан, имаҷымкәа ара делегациақәа аауан. Аха ара еиҭах хәыҷык сазыхынҳәуеит, сажәа хьанҭазаргьы ҟалап, аха ҳара аҩныҵҟатәи ҳҭагылазаашьоуп зегь раҳа иҽеим, хәыҷык иҽеим. Избан акәзар, ари ахыбраҿы ауааԥсыра аус зуадагьы, адәахьы иҟоу амчрақәагьы аус руроуп, ҳаидгылароуп. Иаҳҳәап, агәабзиарахьчара министруама, аҵарадырра министруама, аҿари аспорти хеидкылароума, нас ҳауниверситетума, аҵарадырра академиа иҳамоу, аинститут иҳамоу, абас ҳазегьы аус еидкыланы аус еицаҳауроуп, избан акәзар, иара акоуп, са излазбо алҵшәагьы акоуп. Уи иҟаӡам ҳәа са исызҳәаӡом, уи иҟаӡам ҳәа иҟоуп, хымԥада, нас апланқәа иаҳарбо ала, уи зегьы мҩаԥаҳгоит, аха иара ҳажәлар, ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, сара знык-ҩынтәымкгьы исҳәахьеит, адгылара иаҳҭахи адгылара аԥхьа инаргылан, ажәлар, аԥсуа жәларқәа еидкылан, нас уҩыза ҳара аинститут, нас ҳмилаҭ аҿы иҳамоуп ҳара, нас ажәлақәа шықәсык знык, ҩышықәса знык еизаны ачара руеит, еибабоит, ирыгу, ирыбзоу, иахьӡу иалацәажәоит, еидгылоит. Убри анымҩаԥырго, хымԥада, нас ҳџьынџьуаагьы алахәларц бзиан. Уи аҿырԥшы иҳамоуп ҳара Ҭырқәтәыла, уажәы абри аҭагылазаашьа хҟьаны ирзеиҿымкааӡеит ари ашықәс азыҳәан акәымзар, ашәаа роума, ажьиаа роума, Уи уахь шықәсык, ара шықәсык, убри ҿырԥшы бзиа мҩаԥгатәуп. Абра иахьынхо ҳџьынџьуаа рҭагылазаашьа зеиԥшрои? Нас еиҳараӡак дара ахәаахәҭра аган акәзар ҟалап рнапы злаку, аха егьа ус акәзаргьы изҿуи, рхы зланыҟәыргои аиҳараӡакгьы? Ари ҳажәлар, аратәи ауааԥсыра ишынхо еиԥш даргьы ус инхоит, иаша уҳәозар, хымԥада ҳара нас алшара иҳамоу ала 5 шықәса иара репатриант ҳасабла аршаҳаҭга имоуп, убри 5 шықәса аҩныҵҟа аҳәынҭқарратә хеидкылара абызшәа аганахьала ауми ицхыраара иаҳҭоит. Абызшәа дырҵаразы. Абызшәа дырҵара, иара нас адаптациа ҳаззырҳәо убра далахәны имҩаԥигарц азыҳәан, уи иҳалшо, иҳалымшо даҽа зҵаароуп. Имҩаԥаҳгама уи ус иахьахәҭоу, ҳазныҟәома, ҳацныҟәома, уи даҽа зҵаароуп. Ишышәҳәаз еиԥш, еиҳаракгьы нас ахәаахәҭрадагьы иара нас анаплакы еиуеиԥшым, шәтелехәаԥшраҿгьы аус зуа аӡәык-ҩыџьак ыҟоуп, уи аԥхьалагьы ҷкәынак дыҟан, ижәдыруеит. Еиуеиԥшым еиҳаракгьы нас амобаил аҿы аус зуа дыҟоуп, абри афымца ахеидкылараҿгьы аус зуа, еиуеиԥшым ахеидкыларақәа рҿы аус руа, насгьы ҿырԥшыс иугозар, ауҭраҭых ааӡараҿы, Очамчыра араион аҿы, нас Пицунда иҟоу, ҳаззыҽхәо иахьа, аха урҭгьы хәыҷынӡарак аҭира аганахьала аҳәаахыгараҿгьы аџьабаа рбоит. Ну, ирылшо ҳауаажәлар зҿугьы даргьы иаҿуп, ирылшо ала аҳәынҭқарра иацхрааны имҩаԥыргаратәы даргьы нас ицәгьоуп рус, иаартны иуҳәозар, ицәгьоуп. Иахьа зегьы нас иаҳзеиԥшу амилаҭқәа иқәынхо реиԥш, ҳауаажәлар реиԥш ирзыцәгьоуп, аха иахьынӡаҳалшо ахаҵгыларагьы ацхыраара ҟаҳҵоит. Уажә са саҭамыз, убри азҵаара иааиуа ашықәс азыҳәан иарбаны иҳамоуп, аԥара уиаҟара идумзаргьы, аха ацхыраара абизнес аганахьала ауааԥсыра аус руратәы аҭагылазаашьа аԥҵара азыҳәан иара. Ус ишәыдҵаало ыҟоума дара? Иҟоуп, иҟоуп, иҳалшо. Нас имрацәамзаргьы, иара избан акәзар, иҟоуп, иҳалшо алагьы ацхыраара раҳҭоит, уи раԥхьа инаргыланы алшара аԥҵатәуп, аҩныҵҟа абра данааилак, иара иусуратәы, иҭагылазаашьа, иҭаацәара ныҟәигаратәы алшара, уи адгьыл аганахьала, џьарак лаҵара ахьымҩаԥиго, иара ауадаҿы днаганы дыртәаны, иаҳҳәап, жәа-етажк ду аҿы ДСК ҳаззаҳҳәо, дранда, ну, днаҳгеит, иҟаиҵои? Шьынҭан абра иҩагыланы Аҟәа иаауа даауеит, иара араион аҿы аӡәык-ҩыџьак аус руазар, егьырҭ ауааԥсыра акәша-мыкәша ирылшо, џьара лаҵара, уҭраҭыхк аадрыхырц азыҳәан рхы ныҟәыргар, убри азҵаараҿы, хымԥада, нас иара араион ахадарагьы аилкаара рымоуп, уи имаҷымкәагьы ацхыраара рырҭахьеит. Аҭаацәарақәа ртәы анаҳҳәа, нас, абри ҳџьынџьуаа гәыӷра дук еиԥш ирыдаҳҳәалоит адемографиа атемагьы, иара убри ала иӡбахоит ҳәа, уи сыздырам, ҳхы ҳжьоума, мамзаргьы ус иҟаҵәҟьоума, аха аҭаацәарақәа рҿы ахшара рацәа ыҟоума? Ахшара рацәа иҟоуп, шәа шәызҿу иааиз, иааиз хҩык-ԥшьҩык ахьыҟоугьы ыҟоуп, уалаҽхәаратәгьы иҟоуп, избан, уалаҽхәаратә ҳәа са сызҿу, абыржәы ари имаҷзар акәхап, сынтәа ашықәс ицо 22, 23-ҩык аҵеицәа иит, насгьы абзиарас иҟоу рызегьы аҿар абызшәа зымҳәо даара имаҷуп, абызшәа аганахьала зҿлымҳа ду аадырԥшуеит, уи азыҳәаны хәыҷык ҳгәы ҭынчуп уҳәаратәы иҟоуп аҭагылазаашьа. Вадим Никәала-иԥа, нас, ишаҳҳәаз еиԥш, хымз-ԥшьымз ҵуеит ари ахеилак ҩаԥхьа шәахагылоуижьҭеи, нас, усҟан шәаныҟази уажәтәи еиҽҳарԥшуазар, иҟазма абра ҽыԥсахрақәак, мамзаргьы шәара шәанааи нахыс иаразнак шәызлагаз иарбан усқәоу? Аиеи, нас, уажәы сара хәыҷык исзымариан ҳазҳәаратәы, ииашазаргьы ҟалап, избан акәзар, ҩышықәсеи аамзи уи аԥхьала аус зуан, аха уажәы иҟан усҟан ауадаҩрақәа, кредит ҳасабла ауал хәыҷқәак ыҟан, убри ашықәсқәа еиҳарак нас ргыларагьы аанкыланы, еиҳарак ҳара мҩас иалаҳхыз абри аҳуалқәа ршәара акәын. Уажәы ишыжәбо еиԥш, саналагазгьы ара 14-ҩык инареиҳаны аус зуа ачымазара рыхьара карантин ҳасабла аамҭа рацәа ҳцәагеит. Аха уи иаанагаӡом, акымзарак ашә ркын, агәашә ркын, ара аус ауан, са сыҟан, схаҭыԥуаҩ дыҟан, афонд аиҳабы хаҭалагьы ара иҳамоуп афонд, уи афонд аиҳабгьы ара есымша дыҟан, изыхәҭаз ҳа ҳазҿыз. Насгьы ижәдыруеит, ари аиҭакрақәа анымҩаԥысуа агәаҭарақәа цоит, агәаҭарақәа хымз инареиҳаны ара аконтрольтә апалата ҳәа иҟоу игәарҭон, иахьа амчрақәа апрокуратура захьӡу иахьагьы ус руеит ара, игәарҭоит, урҭ ҳганахьала нас ирыхәҭоу ақьаадқәагьы аҭагылазаашьа аԥҵара иҳалшоз ала ираҳҭон, ԥырхага ҳәа акгьы раҳамҭеит. Насгьы ҳара уажәы исҳәоит, 15-20 мш раԥхьала Маҷара ақыҭаҿы абри ахԥа ахеит, аихагыла аҩнқәа иаанкылан иҟан, уажә ҳалагеит иара ргылара, уи адагьы нас есымшатәи аус ауа ажәлар рыдкылара, аҩбатәи акомиссиақәа аԥҵоуп, иахьа уи иаԥҵоуп аинвентаризациа ҳәа зырҳәо, ауааԥсыра иҟоу иҟаму ацәажәарақәа рацәоуп, икажьны ицеит, ирҭиит ҳәа абри агәаҭарақәа цоит, уи аԥхьалагьы нас есымшатәи усуп, аколлектив аҿы аҟәшақәа рызегьы ҭымҵуазаргьы, аха иара зынӡаскгьы иркны иҳазҳәаӡом, нас ауааԥсырагьы ҳадаҳкылоит абри ианаат, аҳәаа анаат, август мзын инаркны, Нхыҵ Кавказынтәи 240 инареиҳаны ауааԥсыра рымаҵ рзаҳуеит, иаауеит, есымшатәи усуп. Аҩбатәи, ишыжәдыруа еиԥш, азакәан абри, арепатриациа азакәан ҳәа иҟоу, уи 80-тәи ашықәсқәа раан иҟазоуп. Уажәы аиуристцәа нас еидкыланы убри азакәан аԥсахра азыҳәаны аус адыҳулоит. Аҩбатәи ианакәызаалакгьы ҳара иҳарҳәо абри аҳәынҭқарратә программа изшәымами ҳәа, уи иагьиашоуп, аҳәынҭқарратә программа ада ԥсыхәагьы амаӡам, иара ари шықәсыктәи аусура, уажәы иааиуа ашықәс рзыҳәан шықәсыктәи аусура апланқәа мҩаԥаҳгеит, иара абри иҳамоу аԥара иԥхьаӡаны, иӡаны, ишахәҭоу еиԥш иарбаны, иара апроектқәа иадкыланы имҩаԥаҳго зегьы иҳашьҭхьеит аиҳабырахь, уажәы иааиуа апарламент аҿы алацәажәараҿы ирыдыркылозар акәхап, иҳахьчоит нас аԥара аҟәрышь иҟоу зегьы иарбаны ишахәҭоу еиԥш. Уи, аиаша уҳәозар, уаанӡа иҟаӡамызт. Сара уажәы абни аҳәынҭқарратә программа хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп, убригьы ҳазыхынҳәит. Иара, аиаша уҳәозар, ара аиҳабы иҟаз, иаауаз рызегьы уи аусура аганахьала аус адырулахьан. Аха 15 шықәса рзыҳәан сара аилатәара ду мҩаԥысуан апрезидент ажәлари, ауаажәлари, нас адепутатцәа алахәын, телехәаԥшра аан, нас аизара ду «Обращение к нации» ҳәа мҩаԥигон, раԥхьатәи азҵаара ицәыригаз аминистрцәа реилазаара данахцәажәоз, раԥхьатәи имҩаԥигоз ҳа ҳала далагеит. Аҵас иҭеит, иҳәеит, иааиуа ашықәс 16 шықәса рзыҳәан иахәҭоу аусқәа мҩаԥганы, комиссиа ԥҵаны шәара имҩаԥыжәгароуп ҳәа. Хымԥада уи азҵаара аусура ҳалагеит, сара аҩныҵҟаратәи ҭаацәарала иҳамоу ала мчрақәа рыла акәӡам. Сара раԥхьаӡа акомиссиа наԥысҵоз, нас сара адҵа ишсымаз ала, араионқәа зегьы ахадацәа ашәҟәы рзысышьҭит, дара рхаҭарнакцәа акомиссиа иалахәырц, уи адагьы нас сара аус зыдаҳуло аминистрқәа, иара аҩныҵҟатәи аминистр инаркны, иара амчрақәа ахеидкылара иҳамоу, СГБ ҳаззаҳҳәо, аҵарадырра аминистр, академиа наук иҳамоу, иара ҳауниверситет аҳәара ҟасҵеит акомиссиа иалахәыларц, насгьы агәабзиарахьчара аминистр, аҿари аспорти, уи адагьы иара абри Олег Нестор-иԥа Дамениа дызхагылаз, иреиӷьу аиуристцәа Аԥсны убри иадгылан имаҷымкәа, абри аус мҩаԥаҳгеит. Мызкы-знык аилатәараҿы сара ишцо, аилатәара аминистр реилазаараҿы ирасҳәон, насгьы иара ақьаад ианҵаны апрезидент ихьӡала, усҟантәи аԥыза-министр ихьӡала, чот ҳасабала исырдыруан имҩаԥысуаз. Ари 16 шықәса рзыҳәаны, сентиабр амза азыҳәан инагатәын, ҳара маи азыҳәан ирхианы инаганы апроект раҳҭеит, аха иахьа уажәраанӡа исыздырӡом иахьыҟоу. Уи адагьы 18 шықәса рзыҳәаны, усҟан ара аминистр аан Беслан Андреи-иԥа дызхагылаз, ахьышьҭрахь ҳәа апрограмма хазы еидкыланы убри имҩаԥаҳгазгьы хазы иҟаҵаны инаганы ираҳҭеит, аха убригьы иахьа ҳазыхынҳәуеит, аилатәара ииасыз амчыбжь азыҳәан апарламент аҿы ааԥхьара ҳаман, уагьы ҳалацәажәеит, дара рыҿгьы ишьҭан иара. Убригьы шьҭыхны. Ажәакала, уи апрограмма зынӡаскгьы аус Иара 17 шықәса рзыҳәан актәи амза инаркны аусура иалагар акәын, аха изыхҟьаз сыздырӡом, сара ара сыҟаӡамызт уи, са сыҟаӡамызт ҳәа уажәы аҭакԥхықәра схысхӡом, аха хәыҷык убри еидкыланы, иара изызҳәаз аминистрқәа ҳазегьы ҳалеидтәаланы мҩаҵас аус мҩаԥаҳамгар, ҳусқәа нас ҳала иаҳзыӡбаӡом. Вадим Никәала-иԥа, аамҭак азы шәара Ҭырқәтәыла Аԥсны хаҭарнакс шәыҟан, жәаҳәарада, убраҟагьы аусқәа маҷымкәа еиҿышәкааит, иаҳа иалкааны шәызлацәажәарц ишәылшои? Хышықәса егьагымызт аус ҳаурц, аха иара ари апандемиа иахҟьаны, март 16 рзыҳәаны, ишыжәдыруа еиԥш, астудентцәа Аԥснынтәи ишәаҳазар акәхап, 30-ҩык аҵара рҵоит, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы, еиуеиԥшым азанааҭқәа, аҵара аганахьала ихысуеит, иааныжьны уа иҟало аҭагылазаашьа ҳзымдыруа, насгьы иара Урыстәыла Краснодаргьы Шәачагьы ҳаирбаӷәаза адыргоит, ҳацәажәара ҟалеит, иаҳзыцәгьахоит ҳәан, иҳаманы Краснодар ала 23-ҩык алаҳгеит, ҳааит. Нас иара агәашә ашә акын, саргьы уи иахҟьаны акәхап ара еиҭах санырба, сааира. Еилышәкаар сҭахуп уажәы зегьы, нас иара сзымҳәозаргьы аҭагылазаашьа иҟаз. Аха иара ҳџьынџьуаа рыдагьы са саннеиз 13 ахеидкылара ыҟан. Ҳандәықәлоз 17 ҟалахьан, иара ари ашықәс азыҳәан иҵегьы ҩба ааҭаҳартыр акәхеит, хеидкыларадагьы иара иҳалшеит сҳәаратәы сыҟоуп, Ҭырқәтәылатәи апарламент иреиҳау 600-ҩык ауааԥсыра лоуп, 11-ҩык адыга ҳзыҳәо милаҭи, ҩыџьа аԥсуаа, Енгин Паббеи, Левент Иашбеи, нас иџьоушьаша ҩыџьа аԥсуаа иҳамоу, уалаҽхәаратәы иҟоу абри афракциақәа ҳазырҳәо, афракциақәа аиҳабыра азыруа. Убарҭ ирыбзоурала, нас ҳафедерациа Аҭанур Аҟәсба иахьа дахагылоуп, уа аилахәылацәа ирыбзоурала, иҳалшаз ала, уи аҩныҵҟадагьы иҵегьы убарҭ аиҳабыра рҟынӡа ҳажәа неиуа, имҩаԥаагаратә лшарагьы ҳаман. Аӡәык-ҩыџьакгьы аиҳабыра рахьынтәгьы ара Аԥсныгьы раара еиҿаҳкааит, ари уажәы исҳәаратәы азин сымоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ари актәи нас рпрезидент ицхырааҩ инаркны, насгьы иҟоуп апрезидент иҿы ахеилак убри аҩыза ашәарҭадаратә хеилак, хаҭала иара деиҳабуп. Уи алахәылаҩ абри Акавказ куратор ҳасабла ихылаԥшуа, уигьы ҵыԥх ара дҳаман. Нас ишыжәдыруа еиԥш, ара бизнес знапы алаку 36, 37-ҩык, дара уи аҩыза аҳаракыра ӷәӷәа рымоуп Европеи адунеи аҿы, дара ҳаирбаӷәаза рхатәы иааз, иԥыруала иааизгьы ыҟоуп, убарҭгьы раара, насгьы еицырдыруа, нас, уа аполитика, Ваҭан партиа ҳәа иҟоу, аиҳабы, иара Аԥсны зыҟаҵара ҳәа, ҳара хәыҷык ихаҳҵаӡом, ҳауаажәлар ирхарҵаӡом, ари мифуп ҳәа Ҭырқәтәыла иазхарҵоит ҳәа, убри аџьабаа дызбало, изҳәо, имҩаԥызго, уигьы ара, уи ҳара иҟаҳҵеит ҳәа акәӡам, ари еидкыланы, хымԥада, ара изыбзоуроу ҳпарламент акомитет, ауаажәларратә, нырцәи ауаажәларратәи реимадара акомитет Асҭамыр Логәуа дызхагылоу иҩызцәеи аратәи бизнесменцәеи, нас ҳаџьынџьуаа абизнесменцәа ирыбзоураны ара иааганы идҳабаратәы рҭагылазаашьа. Аха еиҭах исҳәоит, абри ачымазаҩ ирыхҟьаны изымааӡеит, абанҭ апроектқәа бзиақәа рымоуп абри абизнес знапаҿы иҟоу. Нас еиуеиԥшым ақалақьқәа реиҳабацәа, еиуеиԥшым иреиҳау ауниверситетқәа, ауниверситет адкылара ректорцәеи ҳареи ҳхәыҷқәа аҵара ахьырҵо, нас ара сгәы иаанагеит, нас иҭабуп ҳәа раҳәара аҭахуп, хымԥада, нас ҳнеины ҳаиҿцәажәон. Ишысҳәаз еиԥш, хыхь абри агәабзиарахьчара аминистрра аганахьалагьы апроектқәа иҳамоу, сара уи ус иаанхаӡом, уи хымԥада иацаҳҵоит, аха ара хәыҷынӡаракгьы иахҟьаны, ачымазара иахҟьаны, иахьа уажәраанӡагьы хаҭарнак Ҭырқәтәыла дыҟаӡам. Убри ҳаилгар, хымԥада даҭахуп, сгәы иаанагоит, уи мҩаԥгатәуп. Ну, 80 нызқь километр инареиҳаны Ҭырқәтәыла ҳакәшеит, ҳара иаанҳмыжьӡеит ҭыԥк ҳџьынџьуаа ахьыҟоу, ҳамнеикәа, иахьынӡаҳалшоз аиҳабыра рҟынӡагьы алшара ҳаман анеира, насгьы Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ иара Стамбул иҟоу абри генконсульство ҳәа захьӡу, даараӡа аимадара бзиа ҳабжьан, усқәа имҩаԥаҳгоз дара ҳаицгыланы, ҳаицхырааны усгьы имҩаԥаҳгон. Ну, интерес ду зысҵаз усын. Нас Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи ҳареи уажәааигәа рацәак ҵӡом, нас урҭ ҳазхарҵеит, убри аҟынтәи уаҟа иаартуп Аԥсны хаҭарнакра. Хаҭарнакра акәӡам, ацҳаражәҳәарҭа. Ааи. Нас уи аусура иҿыцны ихацыркуп, уи аперспективақәа шԥажәбо шәара? Ацҳаражәҳәаҩыс иҟоу Баграт Рашь-иԥа Хәытаба акыр шықәса уа аус иуан, ишыжәдыруа еиԥш, иара рбызшәагьы идыруа, даманшәалоуп, иҩызцәа ирҳаит, иқәлацәа ыҟоуп, аиҳабыра, аиҵбыра, насгьы лассы-лассы акьыԥхьуама, телехәаԥшралагьы реиԥыларақәа аԥыза-министр инаркны, иара хаҭала рпрезидентгьы аиҿцәажәара рыманы, адәныҟатәи министр, ҭеллагьы ҳаицәажәоит лассы-лассы, акызаҵәык иахьа ҳара аҳәара иҳамоу убра ахеидкылара, аԥсуа хеидкылара аартра. Убри аусра инапы ркуп, сгәы иаанагоит, даараӡа алҵшәа бзиақәа алҵуеит, нас ахеидкылара ҟалоит. Избан акәзар, иара абни Голландские высоты ҳәа иҟоу ишырҳәо ала, сара уи иҟоуп ҳәа са исызҳәом, избан акәзар, асиақәагьы ҳамаӡам, еилкаау усуп, аибашьра цон, имҩаԥызгозгьы дыҟаӡамызт, 2000 инареиҳаны, 2700 ҳџьынџьуаа ыҟоуп, убри, хымԥада, азҿлымҳара ду ҳамоуп, ҳара ҳусура иацаҳҵаратәы амҩа аартуп шьҭа иуҳәозар. Абиуџьети иатәым арепатриациатә фонд еиҿкааны иҟоуп. Имаӡамзар, нас, уи шықәсык иалагӡаны заҟа мааҭ артәои, насгьы ишԥанашәхуеи убарҭ аԥарақәа, иззырхои дара? Иааиуа ашықәс азыҳәан 180 инареиҳаны амиллион азырбоуп. Убра иара ижәдыруеит афонд азҳара ҳәа иҟаз, еиҿкааз афонд азҳара ҳа ҳахь ииргеит, иааиуа ашықәсгьы ҳара иаҳшәоит, уа иарбоуп 50 миллион мааҭ. Сынтәагьы иҳаман иара, 36 миллион ҳшәахьеит, уажәы иҵегьы аматериалқәа 25 ҩыртә ыҟоуп, иааиуа амчыбжь азыҳәан урҭ ироуратәын ашықәс нҵәаанӡа. Иҵегь иацылҵар акәхап, анцәа иациҵааит. Избан 180 реиҳара зыҟала ишәҳәаргьы ҟалоит, аха сынтәа иаанхаз абри ачымазара иахҟьаны, нас иара аекономикатә ҭагылазаашьа уи ииасуеит иааиуа ашықәс азыҳәаны. Насгьы иҟоуп уаҩыза ауалқәа ҳганахьала изқәу уажәы, Анаплакқәа рыӡбахә сҳәаӡом, иҟоуп, нас убригьы иҳазрымхыр убриоуп, 180 ахьыҟоу. Аргыларатә, нас, 90 миллион рбоуп, насгьы ишыжәдыруа еиԥш, акыр шықәса ицоит иара амаҷарка. Абри аихагылақәа коттеџь ҳасабла иҳаргыло уа жәаҩнык ҟалароуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны хԥаҿы инхоит, аԥшьбатәи абыржәгьы аусура мҩаԥысуеит. Иалагахьоугьы ҩба ыҟоуп, урҭгьы нас ибзиахар, хымԥада имҩаԥаҳгоит. Уи акоттеџь ҳалгароуп, избан акәзар хәыҷык ҳашықәсқәа имаҷӡам иҳаҿуижьҭеи, 75, 75 шықәса рзыҳәан иаанкылан иара, аусурақәа цаӡомызт, иара финанс мазызқәа ирыхҟьаны, уажәы нас сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәс аҵыхәтәанӡа ираҳҭаратәы зынӡа убри иргыланы акәаԥ ҳаргыларц. Нас урҭ аԥарақәа, ишышәҳәаз еиԥш, аиҳараӡакгьы анхарҭа ҭыԥ ауп Анхарҭа, нас аидеологиа ыҟоуп, апрограмма. Маҷаркатәи аҩнқәа ҳәа шәызҿу, иаҳҳәап, шықәсыбжак аԥхьа еиҳангьы ус еиԥш иҳамоу информациала, иахьынӡаиашоу сыздырам, аха иаҳҳәап, иаахтны ацаԥхақәа рырҭахьан ауаа ҳәа, аха иара аҩны макьана зынӡаскгьы аҵыхәанӡа инагацым, ихиаӡам ауаҩы дыныҩналаны дынхаратә еиԥш. Ус еиԥш аҭагылазаашьақәа зыхҟьои, изыҟалои? Уи иашаӡам шәинформациа ҳәа шәасҳәар, амц сҳәоит, избан акәзар, иара акьыԥхьаҿгьы иҟан, ателехәаԥшраҿгьы ирыларҳәеит, ахԥатәи ари амза азыҳәан, март амза азыҳәан, иаша шәҳәоит, нас изыхҟьаз исыздырӡом изыршаз уи, аха иршеит аҭаацәараҿы, уа унхаратәгьы иҟаӡамызт. Абри 15 мш раԥхьала ҳалагеит уи аус амҩаԥгара, ашықәс анҵәаанӡа ҳалгароуп, декабр 20 рзыҳәан рыцхә ус иарбоуп, ҳалгароуп, убра 4 миллионки 200 нызқь мааҭоума инареиҳаны, убра капеиқәак, ҟәрышьқәак ацны, иазоужьуп, уажәыгьы аус руеит, мҩаԥыргоит. Изыхҟьаз сара сыздырӡом изыхҟьаз, аха иззацрымҵеи ҳәа шәҵаауазар, нас уажәы маи аахижьҭеи изыҟашәымҵеи ҳәа шәҵаауазар, нас абни ишысҳәаз еиԥш абри агәаҭарақәа имҩаԥысыз иааркын, иара аԥара аганахьала зынӡаск ара аус, абни азҳара фонд ада уаҳа џьаргьы акгьы ҳзымҩаԥымго, нас агәаҭарақәа цоит, уи иара амчрақәа ианеилго ирҳәозар акәхап изыхҟьаз. Макьана иахьазыҳәан уи аганахьала, нас, еилкаау информациак ыҟаӡам, шәакала? Мамоу, еилкаау информациа са ицоит, иара убри аҩны, шәа шәызҿу аҩны аихагыла ҳалгоит декабр 20 рзыҳәан, дара ргылаҩцәа ишырҳәо ала, аамҭа рымоуп 20 декабр азыҳәан, сгәы иаанагоит, ашықәс ҿыц азыҳәан, даара гәыӷрақәа сымоуп, иҩналаратәи аҭагылазаашьа аԥҵахоит. Ус еиԥш иҟоу иҵегь даҽа ҿырԥштәыкгьы ыҟоуп, аха уи зегь ҳаицәажәара уахь исырхарц сҭахӡам, нас Гәылрыԥшь араион аҿгьы аҩнеихагыла, хымԥада, уаҟа инхоит, инҵуеит, Гәыӡера ҳаблаҿы иҟоу, аха акәша-мыкәша, нас, аиҿкааратә усқәа ирықәхаргьы аԥара даараӡа ирацәан, аха нас уи иҟаҵоу маҷӡоуп ҳәа, ажәакала, ус еиԥш аҿырԥштәқәа ыҟоуп, уигьы шәасҳәаргьы, шәасҳәоит, нас, еиԥш агәаҭарақәа ирхысуазар акәхап. Агәаҭара акы, аҩбатәи ишышәҳәаз еиԥш, нас уа иагугьы ыҟоуп, абри ахәыҷқәа ахьихәмаруа аплощадка ҳазырҳәо аҭыԥ, уи Аахәан иҟоуп, иара ишьҭоуп. Уи иргылатәуп аҩбатәи, нас уара аҵлақәа реиҭаҳареи, нас 5 миллионк инареиҳаны уа аус адулахьеит, адәахьтәи аусқәа ԥсаса зҿу акатрант аҭәареи, ами зыӡбахә сҳәаз аахәареи, нас убра иҳагу хымԥада, хымԥада уи ҳарҽеироуп, иара аҩнгьы ирыдыркылароуп. Иахьа уажәраанӡа ирыдкыланы иҟаӡам, сара уи адагьы нас аӡәы апроблема ыҟоуп. Аха бзиарас иҟоу абри аинвестпрограмма ала уажә Гәылрыԥшь араион шәаналсуа Ҭҳәыбын инаркны зехьынџьара аус имҩаԥырго жәбоит, ашықәс нҵәаанӡа аӡы апроблема ҟалаӡом ҳәа нас ус иаҳдыруеит, ироуеит, ицәгьоуп, нас хәыҷынӡарак ачҳара ааҳарԥшыроуп. Арепатриациа иаҵанакуа азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп, иахьа уажәраанӡагьы иӡбамгьы маҷӡам, хымԥада, нас даҽа ганкахьалагьы иаҳҳәароуп, иҳалшазгьы шыҟоу, нас ҳара макьана ҿыц ишьақәгылаз ҳәынҭқарроуп, ҳалшарақәа маҷзаргьы, нас абри аус аганахьала ашьаҿақәа маҷымкәа иҟаҵоуп, хымԥада. Аха абарҭ иҳамоу алҵшәақәа рыла ҳара иҳалшома аҳәара, арепатриациазы аполитика ишахәҭоу имҩаԥысуеит ҳәа? Еилкаауп ишахәҭоу, иара рыцхә шәызҵаазгьы иааизгьы рынхашьа-рынҵыс, хыхь ҳшалацәажәаз ала, усҵәҟьа иҟоуп ҳәагьы исызҳәаӡом. Иаартны иуҳәозар, иҟаӡам. Уи иаанагаӡом ари арепатриациа ус амуӡеит ҳәа. Ишызбо ала, мышкы иахьа иҟаҳамҵаз, иахьа Анцәа иҳаҭәеишьаз аамҭа ҳхы иархәаны имҩаԥаҳарымгар, уаҵәы даҽа аамҭак ҟаларгьы ҟалоит, зынӡаск иҳалымшаргьы ҟалоит, зқьын ҳарымҭаргьы ҟалоит. Иҟоуп аҿырԥштәқәа, иҟоуп иаҳа-иаҳа, нас, аҳәаа аганахьалоума, аҭагылазаашьа, са сызҿу ҳгәылацәа рганахьала иаакәыршан иҟоу аҭагылазаашьоуп. Раԥхьа инаргыланы аҭагылазаашьа ԥҵатәуп, иара ацаԥха иҭаны бзиала уаабеит ҳәа, уи акәӡам иҟаҵатәу. Раԥхьа аҳау абри аҭагылазаашьа ԥҵатәуп, иара ихьчара аҭагылазаашьа ԥҵатәуп абра. Сара абра 16-17 шықәса рзыҳәан ажурналистцәа рхеидкыла аиҳабы Руслан Кан-иԥа сареи аиқәшаҳаҭра заҵаҳҩит. Избан акәзар, иара аӡыргара аҭахын, ҳаидеиа аӡыргара аҭахын. Сара абыржәы мызкы аԥхьала ашәҟәыҩҩцәа реидгыла Вахтанг Аԥҳазоу сиҳәан, дара хеилак еизаны снеит сара, аҳәарас исымаз, аҳәарас исымаз шәа шәнапаҿы, акалам шәнапаҿы иҟоуп, сшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, иҳаидгылап, аус иацаҳауп, шәажәагьы даараӡа иахьынӡанеиуа, иахьынӡанеиуа ҳажәлар ираҳаратәы ҭагылазаашьа аԥаҳҵап, даргьы нас хымԥада хаҵгылара ҟарҵеит рыбра. Аҩбатәи, уахынлагьы ҽынлагьы ҳа ҳазхәыцша, абри ҳаԥсуара, ҳмилаҭ аизҳароуп ҳа. Ани 100 000 мааҭ ҳшәеит, ишышәҳәаз абри адемографиа аганахьала иацхраауам ҳәа, уи акәӡам. Ҳара ҳџьынџьуаа иԥҵаҟьаны иҟоу абрахь иаҳзаамгаргьы миллионк, аха аҭагылазаашьа ԥҵатәуп. Избан иахьа бизнес знапы иалахәу ауааԥсыра еидкыланы Аԥсны раагара зҵаара зцәырымҵуа? Избан? Избан убри аҩыза аҭагылазаашьа, сара исҳәахьеит, афорум мҩаԥаҳгап, шәааи, уи 16-17 шықәса рзыҳәангьы аҳәара сыман, афорум уа имҩаԥыргеит, ишыжәдыруа, ижәдыруазар акәхап, Ҭырқәтәыла. Нас избан иахьа ахаҵгылара, агәабзиара ахьчара аганахьала иҳәап, аҳақьымцәа иҳамоу, иреиӷьу аҳақьымцәа, Европа, адунеи аҿы еицырдыруа аҳақьымцәа, ҵыԥх агәабзиара ахьчара аминистр акциа бзиа мҩаԥаҳгеит Ҭырқәтәыла, еизганы ҳрацәажәеит, аха изыхҟьаз абри ачымазара аимадара аҳәаа ахьырку азыҳәан ауп акәымзар, убригьы ҳара иаҳҭахыз Қырҭтәылантәи имцарц азыҳәан Ҭырқәтәыла иҳалшо, Ҭырқәтәыла ицаны иаҳҳәап, агәы аганахьала, иара абри онкологиа аганахьалоума, ахәыҷтәы ичымазара, убри аҳақьымцәа зегьы еизаны дара раҳәара ҟарҵеит, мастер-класс шәҳарбоит рҳәеит, шықәсыбжак. Абри уажәы ҳаилгар, Анцәа иџьашьаны ҳаилгар, уи хымԥада имҩаԥгатәуп. Избан иахьа ҳауниверситет аҿы заҟа аҵара, заҟа уи џьынџьуаа аҵара рҵо ҳазҵаара цәырҵыр, измаҷи? Измаҷи? Убри апрограмма ҳаԥхьа ишьақәҳаргылаз иаҳзеиҿкаар, Леко Алексеи-иԥа дахаҵгылеит, даараӡа ахаҵгыларагьы зҿым ҳара ауниверситет аҿы иаадырԥшит, 20-ҩык инареиҵамкәа ҳаԥхьа иааганы ҳауниверситет иҭаҳҵароуп. Аха ҳара иаҳҭаху абра аҭагылазаашьа, ишысҳәаз еиԥш, ажәлар рганахьала, ҳара ҳмилаҭ, уаҳа ԥсыхәа шҳамоу, уи адагьы ԥсыхәа, арагьы ҳаиаӡаауеит, сажәа хьанҭазар акәхап, ҳара иахьа ҳашцо еиԥш, арагьы ҳбызшәагьы иазар, ҳқьабз ыӡызар, уахь ишԥаҟало, уахьгьы иаҳагьы ицәгьахоит. Абри ҳа ҳаидкыланы, ҳа ӡымаауазаргьы, ӡымаауазар, аха данаалак шықәсык агәыбылра знык, иара аҭагылазаашьа ԥҵаны абра аҳәаа данахыс бзиала уаабеит ҳәа раԥхьа уиҿаччаны имҩаԥугароуп. Аԥсҟы икызар уиаҟара, са исыздырӡом, ажәа, деилаганы џьынџьуаҩык арыжәтә ижәны аԥсҟы дақәтәаны уаҩы исмаҳацт, иаша шәасҳәап. Азакәан иаԥырхагоу акгьы ҟарҵаӡом, акызаҵәык иаҭаху ахаҵгылара, иаҭаху уиԥырхагамхан, иаҭаху аҭагылазаашьа аԥҵара. Аха абри ҳара ҳауаажәлар рҽеидкыланы, ҳажәҩахыр еидкыланы иҟаҳамҵар, ҳара уаҩы аамҭа абыржә иҳамоу, аҭагылазаашьа иҳамоу иаҳа-иаҳа еицәахоит. Аҭагылазаашьа данаалак, иара идингьы пату ақәҵатәуп. Сара иажәашьа шәасҳәап, хышықәса иадагьы сара 12 шықәса ҵуеит Ҭырқәтәыла сцоижьҭеи, сара аӡәы дхаган уахынлагьы, ҽынлагьы аџьаамаҿы дыҩнатәаны имҩаԥиго сара исымбац, ҿырԥштәқәагьы ыҟоуп, 200, 300 инареиҳаны аизара анымҩаԥаҳгоз, ианеилгаз, аԥхьа аџьаамаҿы ааԥхьара аныҟарҵоз ҳәа, ҩыџьа-хҩык алсны инеиуан. Уиаҟара, аха иара идин, иара иԥсҭазаараҿы иҭагылазаашьа уахәаратәы иҟауҵо, избан акәзар, идин уаниԥсахуама, даниоума, иара нақәа амоуп, ҟазшьақәак амоуп, убригьы уахаҵгылароуп. Уигьы нас иахәҭоу уа днаргароуп, иахәҭоу аҭагылазаашьа мҩаԥыргароуп, убригь иаҳԥырхагеи ауаҩы? Иаҳдыруеит ҳара иахьа иаҳҳәап, 16% ҳҳәоит, 15, 16% амсылманцәа нхоит. Аха ҿагылар, асҵәҟьагьы ҿагыларагьы узымҩаԥгаӡом. Уигьы иара итәы пату ақәҵатәуп, процентк ыҟазаат, аӡә иакәзаат, уи иԥырхагамхароуп аҳәынҭқарра ҳаргылар ҳҭахызар. Уи азҵаара, хымԥада, даара ицәгьазар акәхап, аха уи амҩаԥгарагьы аҭахуп. Ажәакала, еснагь еиԥш азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы, нас, адунеи зегьы иахыҵәаз ачымазара аҿкы, хымԥада, уи ҳаргьы ҳзацәымцан. Ачынуаа ҳанрацәажәо, еснагь агәҭакқәа рацәаны иҳаман, иҟаҳҵашаз заа иарбанны иҳаман, аха абри ачымазара иахҟьаны зегьы аанкылоуп ҳәа. Ус еиԥш шәҳәома шәаргьы, мамзаргьы? Уи ҿыцгоуп ҳәа акәӡам, иара ачымазарагьы уажәы уи ҿыцгоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ачымазара ҳа иаҳԥырхагаз аҭанеира. Дара изааӡом, убриоуп ҳара иаҳԥырхагахаз. Аҩныҵҟатәи аусқәа иаҳԥырхагеи уажәы иаҳҳәап, амни хыхь исҳәаз акомиссиа аԥҵароума, аусуроума, уи акгьы ҳԥырхагаӡам. Ачымазара иахҟьаны са саҭамыз, нас ижәдыруеит, уажә ааигәагьы агәыҳалалратә акциа имҩаԥыргаз 300 нызқь доллар инареиҳаны иаарышьҭит Ҭырқәтәыла, ишыздыруа уажәы иҵегьы аус адырулоит. Иааиуа ашықәс иалагӡаны планқәас иарбаны ишәымои, иҟоума апроект ҿыцқәа аус здыжәуларц иазыԥхьагәаҭаны ишәымоу? Апроект ҿыцқәа, убри астудентцәа ҳәа изысҳәаз, астудентцәа аҵара 20 иреиҵамкәа раагара, насгьы уажәы хәыҷык иаамҭамзар акәхап, ателехәаԥшра шәаргьы мышқәак рышьҭахь ҳнеиуеит аиҳабыраҿы, ишәыдаагалоит, уигьы аус адаҳулоит, Ҭырқәтәыла иҟоу аканал, партиак иатәуп, иара аканал аҳәара ҟарҵеит, 40 минуҭ, мчыбжьык, ҳара ҳажәабжьқәа иадырбарц азыҳәан, ԥсышәалоуп сызҳәо. Хымԥада, уи ҳара иаҳзеиҿкааӡом шәа шәыда, уи аус адаҳулароуп, иара иарбоуп, иара иахәҭоугьы ҟәрышь уахь иазоужьуп. Аҩбатәи иааиуа ашықәс азыҳәан сара сгәы иаанагоит, амни апрограмма ҳазҿу, убри акәаԥ ҳмыргылар, убри аҳәынҭқарратә программа, уи шықәсык иатәу, хымԥада, ус ара аҩныҵҟа шықәсык иатәу, ҩаԥхьала ишысҳәаз еиԥш, уи ҳара иарбаны, ҳара аҩныҵҟатәи акомиссиа, нас аминистрцәа реилазаара уа иахысуеит, иахысхьеит, нас апарламент аҿгьы уи иахысуеит. Аха раԥхьа инаргыланы, хымԥада, насгьы алагер, аԥхынтәи алагер 80-ҩык азгәаҳҭеит, уи Иорданиа, Сириа, Ҭырқәтәылеи, нас Нхыҵ Кавказ рхәыҷқәа рҿар раагара, уи даара имариоу усӡам, хымԥада, избан акәзар, дара нас устәи иахьынтәаауа аҳәынҭқаррақәа ирԥылатәуп, еиҿкаатәуп, ара идырбатәуп, уи ҟаҳҵоит, уи адагьы ԥсыхәа амаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, агәыбылра ахәыҷқәа ираҳҭар, сара хаҭалагьы избеит, ҵыԥх ианаауаз, сара уастәи Ҭырқәтәылантәи инаскьаҳгон, ргәы хыҭ-хыҭ, ианнеизгьы ҳарԥылон, даараӡа лҵшәа бзиа алҵит, уи 80-ҩык инареиҳаны. Нас ишысҳәаз еиԥш, хымԥада, ҳара акәаԥ ҳаргылатәуп, убри аргылара ҳа ҳазҿу, уи ажәлар еилыркаарц сҭахуп, ари Проект даара ибзиоуп, иара аҳабла ҿыцны иҟалоит. Убри аҳабла ҿыц, нас иара ибжьаӡны иаҳзааныжьӡом, убра акәаԥ ргыланы, шьҭа уҩыза апроектқәа ҳаԥхьаҟа или ашьақәыргылара, аихагыла ду иҟынӡа ҳара ҳнеиуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом, егьиашоуп, ҳара раԥхьа инаргыланы ақыҭақәа рахь, араионқәа рахь адгьылқәа ауаҩы данаалакгьы ифо, илеиҵо, иара иааирыхуа аҭагылазаашьа ԥҵатәуп, хәыҷынӡарак ақыҭақәа рахьгьы, избан акәзар, ацәажәарақәа зегьы Аҟәа ирҭахуп, аҳҭнықалақь, уи ус, абри астатистика аганахьала уахәаԥш, еиҳарак араионқәа рахьоуп иахьынхо. Ари аамҭала нас ара кьырала дыҩноума, иара иааихәама, иара имҩаԥигама, уи даҽа зҵаароуп. Аха еиҳаракгьы араионқәа рахьоуп иахьынхо, уи убас имҩаԥаҳгароуп. Насгьы Гагра араион уажәы 20 мш раԥхьалагьы ҳаан сара, сҩызцәеи сареи ҳаицны араион ахада ҳиацәажәеит. Уагьы ахаҵгылара ҳауеит, нас Гәылрыԥшь араион даара ацхыраара ҳарҭоит, Очамчыра араион ахада ҿыц иамоу Амҷбеи ҳареи ҳаиқәшәарагьы мҩаԥысит. Уажәы планс иҳамоу, нас Аҟәа араиони егьырҭ араионқәа рахь аиҿцәажәареи ахаҵгылареи иахьынӡарылшо, иаша уҳәозар, ицәгьоуп хәыҷык адгьыл аԥшаареи, избан акәзар, дгьылымзар иҳамоу арахь адгьыл ҳамаӡам. Еилкаауп. Ҳацхраауазар акәхап. Вадим Никәал-иԥа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьатәи аиҿцәажәаразы, хышәқәа шәҽанысҵоит, аамҭак анаҩс, ҩаԥхьа аиҿцәажәара ҳаиҭазыхынҳәуеит, иахьа иаҳзеиҭашәҳәаз апланқәа ралыршара ахьынӡашәылшаз аилкаара азыҳәан иҭабуп, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Шәара, хымԥада, сара даараӡа сгәы иаахәоит ҳахьеилацәажәаз, ҳаидтәалара азыҳәан иҭабуп, са иаартны ишәасҳәоит. Ианакәызаалакгьы мап ацәыскӡом, радио, аԥсуа радиома, аԥсуа телехәаԥшроума иҳамоу ажурналистцәа рзыҳәан аиқәшәара мап сара сацәцаны џьара уи мҩаԥызгаӡом, иҭабуп, ҳус бзиахааит.